Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái indi Rohingya Muslim TV ttún discussing ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr Allar muhábbot táke ba, jihad hoó de yían añáráre aní diyé de, yían óiye de añárár bicí boro nosib, bicí boro kuailla. Hotá buijjó né bái, añí? Ói, yían óiye de bicí boro kual, bicí boro nosib añárár. Toi onoráre jihátor uore raikké de, mor báiyain, ziín Bangladec zobinot, Arkanor zobinot asó yá, onoráre jihátor uore raikké de yá, ARSA tonzimor sáñti raikké de, híyanor modot raikké de, híyanor sáñti sáñti de yá onoráre jihátor uore jihát gorinná raikké de, yían onorár becá bicí boro nosib, becá bicí boro kual, onorá nizoré nize báfile hár uggúa báiyain de lok faiba. Buijjó né báiyain? Onoráre ki hoiyé de yían tiañ dileyó kina nofaibá, doulot sompotti duniyai dileyó kina nofaibá. Jihad hoó de yían ekkán héndilla sis Allar tire. Yían Allaye añáráre aní kiyólla diyé de dorbodor goríyaré, añára Allar dinottú duré zarigói, nizor hók nosinir, maa boin nosinir, kessú nosiniyaré añára duniyar aicit fori zarigói de tolla Allaye añáráre dec háraf aiyaré ekkuare Allattún koumolla, musolmanolla muhábbot bicí de hétolla Allaye añáráre jihad yían aní diyé de, itaráre mor dinottú mor musolman de, mor bonda ókkol de mor din háraiyaré moré nosiní bicí duré zargói, hén hoiyaré añáráre dorbodor gorí Allaré siné fán, Allar muhábbotot táke fán, Allar ham goré fán, yían añáráre Allaye jihad yíanoré aní diyé de. Mor báiyain buijjó né, añáráre jihad yían aníyaré Allaye muúntu di félaiyé de añáráre hamot goillá, buijjó né? Kiyólla añára íinottú duré zarigói de hétolla, musolmanor namman asé, añáráttu ham nái de hétolla. Hotá buijjó né báiyain? Onorá becá bicí cúkuriya goríba de, Allar hañsé becá bicí dua goríba de, hárottor mazé, fañs ottó nuwásor mazé hárottor cúkuriya adai goríba de, Allattún hañdi hañdi magiba de. Onoráre jihátor uore átiyar doriyaré, Mok Bormar laiyaré jihad gorí cóhid ói faribá de, Mok Bormaré mari faribá de, yían onorár bicí dhoóñr boro nosib. Dec bidecé ziín fori giyói iín manúic dórforadde, manúic iín hárottor mazé ze buijjé te, ze buijjé híte báiyain dórforadde kiyólla decólla, nizor dec loiyaré, foriyar dec loiyaré, hoddúr bec kom, assane zobine zeddúr héttináre bicí bec kom. Buijjó né báiyain? Yíanolla bóli ítara buzí faijjé de jihad hoó de yían ki sis de, nizor dec hoó de yían ki sis de, maa boin hoó de yían ki sis de, decóitta hoó de yían ki sis de, iín buzí faijjé de, ítara dec bidecé asé manúic, sidi nizor decólla, jihadolla mori zargói de. Hotá buijjó né báiyain? Toi tará zettót mazé híyanor mazé cámil ói nofarer, Allaye taráre ze zettór farer héttor modot gorí farer de íte modot gorér, nofarer de íte zani dile sóbut gorér. Héndilla noó né, héndilla óile onoráre híyanor uore raikké de aññí bicí dua gorí onorálla. Hotá nobuzó báiyain, íin onoráttu híyan cúkuriya adai gorí nofara foribó Allar hañsé. Héndilla ekkán tuáñráre Allaye sis diyé de. Yían zodi aññí dilor sáñte, sóiyi sáñte zodi Allaye añáre ziyán diyé, Rosúlor torika loiyaré, Allar hókum loiyaré, Allar hókum maniyaré, añára Rosúlor torika loiyaré zodi añára ham gorí de óile, jihátor torika ahál dile, eklasor niyote ahál dile, buijjó né báiyain, cáda dile, aré zodi añára jihátor tamannar mazé héndilla jihátor ham gorí de óile, jihátor ham gorí de óile, Allaye suwal tará jonnot dibo hoiyé de, yían honnan híyan óiye de, jihátor rastar mazé. Yíanor mazé tuñí zodi honó ekkán kosúri nogorí, zendilla jihátor torika asé, zendilla mujahidinor torika asé, torika loi añára ham gorí de óile, suwal tará jonnot faiyum de yían, jihátor mazé kiyólla yían Allar nizor zubane hoiyé de sis. Allaye nizor zubane honó mikká nohó, bana jihátor rasta ekkánor mazé hoiyé de. Ar ói nizor fiyalor kiyalor zimma, hotá buijjó né? Eçé yó jihátor mazé nizor fiyalor kiyalor zodi zimma loiyaré soli de óile, Allar uzu dil nolagai soli de óile, yíanor mazé dabol ti dabol sáñza. Kiyólla jihad hoó de yían bicí dhoóñr de hétolla. Hotá buijjó né báiyain? Allaye honó ekkán ebadot loiyaré, honó ekkán sokka ogaira loiyaré Allaye yíanor mazé jonnot dibo, honíkkoré na aleme hoi faribó, na moloi sáb hoi faribó, na honó uggúa mufti hoi faribó, honíkka hoi no faribó. Hotá buijjó né? Sirik hoi faribó de yían jihad, kintu jihad yían jihador dilla gorí gorá foribó. Zendilla ARSA tonzim, ARSA Alikin, Abu Ammar Jununi, zendilla niki goijjé, onorár loi wada goijjé, onoráre wada diyé, Allar loi wada diyé, sarí mikká koumoré biccác diyé. Hotá buijjó né? Híin óiye de sóiyi mujahidor ham. Hotá buijjó né? Mujahidottú doulot nolage. Mujahide tiañ foicá lalsí nogoré. Mujahide jonnotor lalsí goré de. Hotá buijjó né? Mujahide sirik Allar hañsé zaile, Sáde cánti faibolla moronor baade yiánor lalsi goré de mujahid hoó de ine. Mujahid hoó de ine to honó doulotor honó giyar lalsi nái. Nizor duniyar uore cánti, azazi, nizor decólla, nizor decór cánti gorí koum aiyér de ín cánti gorí tái fare fán, azazi soli fare fán, mujahidor lalsi óiye de ín, tiañ foicár lalsi, don doulot inor lalsi nái. Hotá buijjó niya? Ar nizor din basaibólla, nizor dinoré hefazot goríbolla, maa boinor ijjot solibólla, mujahidinor fikir óiye de yián. Hotá buijjó né báiyain? Nizottú dec táki ar decót báca bana no foran, ar decót lati há no foran, ar koumor lati há no foran, ar koumor haça sira há no fore fán, ar zonor hotá funa no fore fán, añáttu nizottú dec táki, nizottú gór táki aññí kiyólla ar zonor hotá funi. Aññí de tattún aró bout gun uoror takkar héndilla uggwá manúic doulot ola. Háite háite Ruáingga yíanor mazé ekkán furari buli hoiyére furarir giyóre uskúlai no fare Arkanor zobinor mazé. Aziya becá becí añáráttu tonzim accíl, becá becí lidar ókkol accíl. Honó ottót mazé tará fura koumoré decór ekkán unnoti faidai gorí di no fare. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bicí Ruáinggar sukór faní, bicí Ruáinggar duk doros, bicí Ruáinggar jan mal Moge Bormaye kélaiyé. Héen ottót mazé Allaye akéri thaimor mazé añáráre uggwá Arkan Ruáingga Salvation Army, Ruáinggar fuain maye biyaiyé dé fuain, morot fuain, gairot-ola fuain, imani jozba-ola fuain maye biyaiyé dé. Íbar komentor Háfez Ataullah, añárar Abu Ammar Jununi, fura Ruáinggar lidar, ibá óiye dé morot fua, ibá óiye dé iman-ola, jozba-ola fua. Aziya híbaye ze fuaindóre elóm foraiyé, ze Ruáinggare elóm foraiyé, ze Ruáinggare jihad sinaiyé, ze Ruáinggare dec sinaiyé, ze Ruáinggare ador muhábbot deháiye, ze hé e Ruáinggaye aijja kula hale suk kúli añdá Ruáinggare, bekuf Ruáinggare akol banai félaiye, beelómdar Ruáinggare elóm cíkai félaiye. Ó báiyain, aijja añdá Ruáinggare rasta dehái faijje, aijja bekuf Ruáinggare salak gorí félaiye Abu Ammar Jununi. Allaye añáráre bicí deri ottór zulúm hái baade añáráre Abu Ammar Jununire uggwá Ruáinggar fua maye biyaiyé dé fua bafe zonom diyé dé. Endilla morot fua uggwá Arkanor zobinot zaiyaré fura Ruáinggare bácon diyaré tonzim uggwá banaiyé dé nizor hókolla. Yían añára bicí bicí Abu Ammar Jununir yadgiri, Abu Ammar Jununilla hár ottót mazé Allar hañsé dua, añáráttu híbar monot hámic kom, híballa Allar hañsé hámic kom dua. Allaye híbare zaga yíanottú uddár gorí douk, añárar Molana Mustak sáb, añárar zedún sáñti báiyain ókkol asé, bonti, ínoré Allaye yíanottún hálas gorí douk. Ze zagar mazé koumolla jane male tará laimme goi, bou fuain sári di, aijja duniyabi doulot sári di, akérotor doulotolla laimme goi jan mal ere. Allaye hé báiyaindóre ódode ze moksúd loiyaré Arkanor zobinot giyé, hé zobinor mazé Allaye añárar ma báiyaindóre Allaye foóñsai douk. Yíanor mazé añára becá becí Abu Ammar Jununir sinta, Abu Ammar Jununilla sukór faní, fura Ruáinggar baf óilo híba, fura Ruáinggar lidar óilo híba, fura Ruáinggar matá asta túliyo híba, fura Ruáinggar holizar thukura óilo híba, fura Ruáinggar jan óilo híba, Ruáinggar bóraca óilo híba, Ruáinggar ustad óilo híba, Ruáinggar maa baf óilo híba. Añáráttu ar honíkka nái. Alla baade añáráre Allaye usila híba diyé dé. Aijja híba Bangladecór ziyólhánar mazé bonti, musolman, musolmanor decór mazé bonti. Yían bicí añára yíanor mazé perecani, bicí yían añára sintat así. Añára yíanottú Allaye rehái gorí douk, aijja Bangladecór sórkaroré rahám goríyaré Allaye rahám diyaré dilor mazé Bangladecór sórkaroré, Bangladecór fablik báiyain becá becí haindé, fura duniyar musolman becá becí haindé, bolke Yahudi Nasara, kafer Nasara, insaniyot asé dé tarár dó becá becí sinta zahir goijjé, yían faiyé Abu Ammar Jununir fuaindóre ar fura Ruáingga zati sóbutgar, modotgar bekkúnoré dhigiri hásil gora faiyé. Allaye hókore sina faiyé dé aññí yíanor mazé. Zetodin añárar hók añára loi no fari, zetodin añárar zobin añára hásil gorí no fari, etodin añára Arkanor zobin hoóde yíanoré añára eri no diyúm dé, Arkanor zobin hoóde Mog Bormáre sári no diyúm dé. Ruáinggar jane mal loiyaré kélaiyaré, Ruáinggar foran zetodin ze címor mazé asé, etodin añára eri no diyúm dé yían. maa boinor bodola nizor dec, añárar hók añára loiyum de, Allar asé, Allaré kúci, Allaré razi añára goríyum de, yián foittí uggúa Ruáingga zati báiyain bekkúne añára dilot yián rakíyum, bekkúne añára yiánoré buzíyum, mor báiyain ókkol. Zeén ustat oren cágirit ókkol banaiyé dé, bekkún Abu Ammar Jununi, Allar rahámot, bekkún Abu Ammar Jununi, Abu Ammar Jununi banai diyé Arkanor zobinor mazé. Gairot ola báiyain, hímmot ola báiyain, jozba ola báiyain, imani ola báiyain. Añára endilla Allaye bicí duk faiti faiti añára Arkan Rohingya Salvation Army hoó dé tonzim ibá faiyí dé. Aziya añáráre ekkán átor mazé hainkuça rakíto no de, Moge tók de doo rakíbo, tók de ekkán gulai rakíbo. Aijja hítarattú átiyar accíl dé, hítarattú iín accíl dé, hétolla añáráre endilla zulúm gorí faijjé dé. Añára nize yó ze zobinot táiti gura ottót mazé añáráttu dilor mazé yían aitó. Añáráttun saá de uggúa endilla átiyar doijja manúic añáráttu hókumotor bútore táito añáráre zulúm gorí no faittó. Héen goi añáráttu bicí gairot lagitó. Allaye híanoré kobul goijjé, Allaye híanoré saá de modot goijjé. Aijja hítara zendilla átiyar doijja, añárár báiyaindóre endilla átiyar doijja dekíle añáráttu endilla tarár tonzim ókkol áñçi zadde dekíle, tonzim ókkol thinnín dedde dekíle, tonzim ókkol miting goredde dekíle, añáráttu duniya yían, duniyar mazé oñcca rait 14 dinna sanoille fán endilla dilor mazé kúci lage dé, endilla ador lage dé, endilla muhábbot lage dé. Arkan Rohingya Salvation Armyre Allaye añáráre hoóñtte tarár loiyóre dola goríbo dé, ekka bukot bazaiyóre taráre añára fúñibolla ki gorí, añárár mujahidin báiyaindóre añára fúñi saibólla. Añáráttu endilla bicí arzu tomanna dilor mazé Allar hañsé hámickon dua magidde. Aijja borái gorí farir, añáráttu átiyar doijja faáthi asé. Tuáñra añáráre zendilla maijjíla añáráttu nái buli thaijjó falla. Héen hoiyóre añára borái gorí farir aijja kaferor hañsé. Aijja añára hé zalemor hañsé borái gorí farir. Añáráttu no héndilla báiyain asé. Aijja hé átiyar añárár báiyaindór átot mazé uiththé. Age uiththíl dé iín bekkún